Guys, ito pala yung pispa ni Atoy. Yan o. Yan. Diba? Kita nyo yung pispa ni Atoy ito. Na Atoy na darka. Yan o. Yan, diba? Daming tilapia o. Diba? Ito po yung ano. Yung tilapia nyo. O. Diba? Yun, malaki. Yung kulay itim. Yan pa. Yung malaki sa ilalim. O. Diba? O. Kunti lang. Yung malaki. Yan. Diba? Ito po yun. Yan. Ito po yung kabilugan ng pispan. Atoy na darka.